Horas bangsa Batak molo naing marsiajar hamu pasahaton ulos saput tu beremuna manang tu ibotomuna tu naburumuna unang scroll manang skip video alana omma tutorial manang panduan madok hata pasahaton ulos saput tu bere nang ulos saput tu buru manang naburu niba. Tapi hutihut mamang, tapi hutihut mainang anggiat bui gabe manaba parbinoto muna tu jolanon moloso dapat urhamuna ya boleh buat skip pamu ale molo gabe tabado parbinoto muna pangidon nami elek nami unang mate dihamu videon alai serhamu tu komunitas muna tu kadongan tu todong muna anggiat gabe sada edukasion tujuan nyarion molotipak kamu sugut sibai saput tu beremuna molotipak kamu sugut sibai saput tu naburumuna nang tu burumuna omma tutorialna pasahaton ulos saput dinaung marujung ngolu sarmatua bereniba dihamu salutna berename rodohame tulang muna pasahaton adat dinaung matua dolok berename marujung ngolu di ulaun sarmatua tamado hita madok mulai tutu hatta pardingka basai ala dibakan hahipa soddo hita mangulahon-ulahon nunga tipak be nunga besahat be tangiang nami tangiang ditulang muna ditiki marhasohota berenamion tubuan lata tubuan sikor didulok di perbatua tubuan anak tubuan buru dengan nama sarmatua titir marana titir marburu marpohopus ya anak jalan marpohopus ya buru jalan nunga be sude marhasohotan nuaing pe pasoton nami ma ulos saput tu berenamion di pernakok ni matanyarion nakok makanauli nakok makanadenggan tuhamu saluhut na pinoper ni berenamion di hapudian ni berenamion tiki sorang berenamion rodo hamya katulang na gumalaput do akopung na mabuan aek niute dohop mabuan paropa asalas daging na ibir-ibir magodang ima ulos parjolos yak kami tulang na nuaing nunga di jalo berenamio be akapasu pasu na uli na denggan marujung ngolo di bagasan hagabion dot hasangapon ubuah kami ma ulos saput ulos parpudi tu berenamion anggia ma manaputi nauli manaputi na denggamon tu sule salut na pino parmuna balgana tiang ni sopo balga tiang ni rumah balgan tiang ni sopo nunga gajang umur di berenamion sarmatua unga jangan ma umur muna paparanna sudut na posok asa sahat sahani solu saat ditogu tu bertean upasat tamia ulos saputon tu berenamion ulos parpudi ulos persirangan sahat mahamu salut na dipino parna tu panggabean sahat tu parhorasan ima hata ulos saput sia tulang tu berena hata ulos saput sian hula-hula tu naburuna menang tu buruna dihoburu hasian borak mahosian hasianganon manadikon akapino parmu jala nunga be di jaloho akatuai titir maranak titir marburu marpoho pusian anak marpoho pusia buru jala sahat do tading akame menauli mebedadenggan dia kapino parmu
Di pernakok na mata ni Arion, pasoton nami ma ulos saputon, ulos parpudi, ulos parsirangan. Se mana puti na uli, mana puti na denggam mo, tu saluhut na pinoparmo. Tang yang nami pita nami tu hata mertua dewata. Ang giat dihapudian ni parburhat ni ho buru na buru hasian Roma akasilas ni roha tu pinoparmu tujulanon. Asa sahat sahani solu saat itu gutu bertean upasa tamima ulos persiriangan tuho buruhasian sahat ma tu panggabean sahat ma tu panghorasan tok tong ma didongani Tuhan. Ima songon hata manang tutorial pasahaton ulos saput siat tulang tu berena suang songone sian hula-hula tu beruna. Anggiak ma gabe taba parbeda muna mularung na hurang lubi boita diskusion dihamu amanami do inonami. Berapa ma halak Batak, mari kita lestarikan adat budaya Batak supaya generasi selanjutnya meneruskan adat budaya Batak. Horas ma bangsa Batak, horas ma pangarato, horas ma parbona pasogit,